Diyos marhay na aldaw po sa indugabos mga tugang. Sa liturhiya na sa tuyang ipagsisilibrar, ipahayag niyato ang sa tuyang dakulang pagkamuot kay Birhen Maria, ang sa tuyang mahal na ina, ang sa tuyang patrona, si Nuestra Señora de Peña Francia. Ipinapahayag sa liturhiya ang manunungod kan sa iyang espesyal na katungdan bilang ina ni Kristo, asin inaman niyato gabos. Ang Santa Misa po ngunyan, panginginutan kan sa tuyang namumutan na kora paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kita bilang komunidad nakikisumaro sa bilog na simbahan kan Bicolandia.
sa pagtaonin umaw asin paggalang sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Ang satuyang pamibi para sa gabos ng mga Bicolano, mga kapamilya niya to, bako lang itong yaunigdi sa satuyang lugar, kundi sa manlain-lain na lugar sa kinaban, nangunyan kita nagkakasararo, tanganing magpasalamat sa mahal na Diyos sa biyaya ning sarong ina na padagos na nag-aantabay sa satuyan. Kaya sa misang ini, kita makisumaro sa parehong espiritu bilang satuyang, bilang mga aki kan sa tong mahal na ina. Ngunyan ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkano kitang magselebrar ang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, namimibig kami, warasan ang mga maimbod sa imo, na nag-uugma sa pag-ampon kanurog ka banal na Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, makaligtas sa gabos na karatan sa daga,
Hulikan sa iyang dalisay na tabang, asin magkanigong makaabot sa dani na kaugmahan sa kalangitan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, minaladawan kan satong mga enot na magurang sa saindang pagpadungkal sa kasaalan. Alagad ang Diyos, ipinadara ang paraligtas na ipapangaki kan babae, si Maria na pano nin grasya. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Alaga dinapod nin kagurang ng Diyos sa ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadangog ta ka sa tatanoman. Natatakot ako, kaya nagtago ako, huli, tahuba ako. Sisay ang nagsabi sa imo na huba ka? Anhapot nin Diyos. Nagkakan ka kan bunga kan kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinao mo, tanganing magin kaibahan ko. Iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot nin kagurang ng Diyos ang babae. Taano, taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan, tinaraman nin kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isinusumpa ta ka sa gabos na hayop. Poon ngunyan, magkakamangka, asin kabo-kabo ang sa imong kakakanon, sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, asinan babae, an sa imong payo, asin hahampakon mo, an sa iyang buol. Eva, an inginaran ni Adan sa iyang agom. Huli, tasya an ina kan gabos na tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang simbakan kabos, ang reyna nakantindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Nobya kan hade, hinanyuga ang sakong sasabihon. Lingawan mo ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga kadugo. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mamauton kan hade ang sa imong kagayonan. Siya ang sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mga taga-Tiro, madara sa imo nin mga regalo. Mga taong mayaman, magmamawot na mawilihan mo. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Sa kong hade, magkakaigwa ka nin dakol na aking lalaki, na masalihid bilang mga hade sa mga ginikanan mo, asin gigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na dagha. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Ang ikaduwang babasahon, nagpapasabot kan babae,
na minarepresentar kan banwaan na pinili kan Diyos. Iniman minaladawan ki Birhen Maria na pinili kan Diyos tanganing magin ina kan satong paratubos. Ninhuli kan sa iyang dakulang katungdan, siya man makikihiras sa kamurawayan kan sa iyang aki. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ni Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ng Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kabanin tipan ng Diyos. Nagkaigwanin mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog, saka makusog na uranin yelo. Dangan nagtungaan sarong dakulang tanda sa langit, sarong babae na nakagubing ninaldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukuronahan nin 12 bituon. Siyabados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit. Igwanin sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo, saka 10 sungay. Asin may korona, ang lambang payo kaiyan. Ginuyod niya kan iyang ikog an ikatulong kabtang kan mga bituon, saka itinapok sa dagha. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali ng mangaki. Tanganing halunon an umboy, pakamundag kaiyan. Ang babae nangaki nin lalaki, na iyo ang magkahade sa gabos na nasyon, may kapot na pamakol na lansang. Alagad, inagawan aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae, pasiring sa kalantadan, sa lugar na inandam para sa iya ng Diyos, tanganing atamanon siya duman, sa laog nin 1270 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nagabot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, patin nin kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Huli, taan para sumbong kan sa tong mga tugang, an para sumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, inihulog na, hali sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurangan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Nakatindog harani sa krus ni Jesus an sa iyang ina. Sa kaantugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na agom ni Cleophas, asin si Maria Magdalena. Kan mahiling ni Jesus an sa iyang ina, asin ang disipulo, na padangat niya sa kataid kaini. Sinasabi niya sa iyang ina, babae, uyaan sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, uyaan sa imong ina. Puon kayto, ina ko kan disipulo, an ina ni Jesus sa iyang harong. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan na aldaw, maugman niyatong pinagsaselebrar digi sa bilog na Bicolandia, an solemnidad o dakulang kapistahan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ini po napakadakulang balaog na itinao bako lang sa bilog na simbahan, kundi espesipikamente sa satuyang runa ning kabikulan na igwa kitang minibidbid na sarong ina na nagtitipon sa satuya bilang mga Bicolano. Kaya sa gabos ng mga parokya sa bilog na kabikulan, ini po ang kapistahan nyato gabos. Bako po ining simpleng ordinaryong Domingo, kundi ini solemnidad kan sa tuyang mahal na ina. Minsan, liwat kita mapapaisip, tano ta siring na sanaan sa tuyang pagtao nin kaumawan sa satuyang mahal na ina. Sa tuya pong balikan, kung tano ta si ina, pinagtatawan niya to nin siring na pagmidbid. Sinasabi po na sa gabos na tao, si Maria, iyo ang enot na nag-kiss sa lalawgonin Diyos. No? Siya ang enot na nagkaigwakan pagkakataon na makaduta sa Diyos hulita anyaon sa iyang tulak, an sa iyang inataman bilang umboy, an sa iyang sinundan sa paghimo kan gibong kaligtasan, iyo mismo ang ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. So, sa gabos na lang, siya ang pinakaharani, pinakadukot sa Diyos. As in, bako lang po iyan na pribilehiyo na although tinao sa iya bilang balaog, pero po pinanindugan niya as in isinabuhay. Mayo pong aldaw sa buhay ni Maria na siya nagsuhay sa Diyos. Yaon ang faithfulness and obedience kay Maria. So, tano ta tinatawaan taning pagmidbid because si Maria, iyo ang
sa gabos na nilalang, ang dapat niya tong arugon, tangani na kita makabalik sa kagurangnan. Aram mo po, napakasakit, halimbawa sa sarong aki, na kung ang sarong magurang may itinutok do na sarong bagay sa paagisan na kan pagtaram, para sa ibang mga aki, abstract yan. Dahil hindi maisip kung paano gigibuhon ang sarong instruction unless igwa ning sabi kayan ning practicum o kaya igwa ning paarog, igwa ning pagtukdo kung paano gigibuhon ang sarong bagay. Halimbawa, magluto kang magluto ning simpleng sinapna, dipisil yan sa sarong aki kung simpleng sasabihan mo, araw kayo na ang gibuhon mo, ini ang step, ini ang recipe, itao mo ang recipe, dipisil po yan sa aki unless may modeling na gigibuhon ka. Inot, ini ang step, papakuluan mo ng tubig o kaya susukulon mo. So kadakol na mga, as in ipapahiling mo sa sarong aki. Now sa tuyang buhay pagtubod, dipisil na isabuhay ang pagiging Kristiyano kung mayo kita nin mga modelo. No? As in, sa gabos na modelo, mayo kitang ibang mahihiling na pangarugan na pinakaurog sa gabos, iyo ang satuyang mahal na ina. Ang ibang mga santos, may mga espesyal na bertud. No? Pero siyempre, dawa igwasin ang mga espesyal na bertud. Halimbawa, kan kapakumbabaan, kan kadukhaan, pasyensya, o kaya pagtubod. No? So, sinda nagsishare sa manlain-lain na klaseng bertudes. Pero sa satuyang mahal na ina, iyan bako pong simpleng kaisipan, kundi buhay niya mismo ang nagtutukdo. Kaya, di kita masasala kung satuyang paghurup-hurupan ang buhay kan satuyang mahal na ina. Ang biyayang ini na itinaw sa tuya kan mahal na Diyos na mahal na ina, ini po nangyari tulos huli kan pangako o ang kapanoan kan propesiya na yaon po sa Genesis na sa tuyang nahinanyog sa enot na pagpasa. Ini po ang apod ko ini proto-evangelium. Hilinguntasan na po kung gurano kita namutan kan kagurangnan. Napakatapos na sa tuyang enot na mga magurang mahulog sa kasalan, nagpahayag tulos ning marhay na bareta an mahal na Diyos. Ini na nasasaysay sa Genesis chapter 3 verse 15. Na ang sabi, I will put enmity between you and the woman. As in ining babaeng ini, iyo an marunot kan payo sa iyang pamitisan. Sa mga nag-adal po kang Biblia, ini ang inaapod na proto-evangelium. Sa Genesis pa sana, nagpangako na ang Diyos na itatao sa tuya ang sarong babae na iyo ang magtatapos, magpupundo kan impluensya kan karatan sa kinaban. Asin ini nagkaigwaning kapanuan, siyempre kan si Maria apo do ning kagurangnan na maging ina nin Dios, na maging erokan kan ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. Digdi sa kinaban,
kan magsabi si Maria, opo, mangyari lugod, susog sa imong kabutan. Ini ang inabot niyang obedience ni Mary. As in, since day one, kan pagsimbag ni Maria sa imbitasyon ning kagurangnan, mayo po ning no, perming pagsunod sa kabutan nin mahal na Dios hanggang duman sa krus. Nagsunod si Maria sa sakripisyo kan sa iyang aki hanggang magadan si Jesus asin ilubong ang yes ni Maria yaon. Asin dahil pa dyan natapos kan si Jesus magsakat sa langit, kaiba ni Maria sa paghalat kang banal na espiritu ang mga apostoles nagkaigwasin na ning vigil for 9 days, as in ang 10th day, iyo ang pagbaba kan Espiritu Santo. Kaiba si Maria kan enot na mga miyembros kan simbahan sa paghalat kan banal na Espiritu. And since that day, sabi kayan, everything was history. Hanggang sa ngunyan, kaiba pa niya to si Maria sa paghanap kan kabutanin mahal na Diyos. Iyan po ang dahilan kung taano ta pinagseselebrar niya to ang aldaw na ini. As in, pinagmimidbid si Maria. Ta sa paagi ni Maria, kita sa iyang irarani, sa iyang aking si Jesus. Every time na magsunod kita sa iyang sinasabi, do whatever He tells you. Gibuhas na nindo kung anoan pinagbubuot kan sa kuyang aki. Digdi na nagkaigwaning kahulugan ang mga tataramo ni Maria sa Magnificat sa iyang awit nin pag-umaw. All generations will call me blessed. Gabos na henerasyon, aapodon akong paladan. Paano nangyari ini? Bako po ninhuli sa satuya. Gabos po ininhuli sa karahayan nin mahal na Diyos na ipinaagi sa satuyang mahal na ina. So in a way, sabi kayan, igwang duwang momento na kung sain nagpahiling ning intervention ang satuyang kung paano na-create ang Christian family. Enot, itong nangyari duman sa Kana. Kung paano sinabi ni Maria, mayo na sinanin arak, pakitaw imaning atensyon ining pamilya. Asing ginibo ang enot na milagro sa kasalan sa Kana. Sinasabi na ini ang enot na nagpahiling kan pagmangno ni Maria sa simbahan, urog na sa pamilya. Kaya digdi na kriar ang sinasabing Christian family sa enot na milagrong ini. Asin ang ikadua, na kusain namukna ang pamilya nin mga Kristiyano o Christian family duman sa krus. Ang basihan, iyong ebanghelyo na satuyang binasangon yan, na kusain sinabi ni Jesus, mantang yaon siya duman sa krus, namumuktan na ina. Sa Greek, gunay ang term. Actually, dapat may dear mother, o kaya mahal na ina, o kaya namumutan kong ina, uya an sa imong aki, na pinagrepresentar ni San Juan Evangelista na nagtutukoy sa bilog na simbahan. Ina, my mother, namumutan kong ina, uyaan sa imong simbahan. Asin, aki, uyaan sa imong ina. Kaya, sa kapino ng kang krus, o duman mismo sa krus, duman nagpuon ang satuyang pagiging sarong pamilya, na kung sain, ang ina niya to, iyo si Maria, asin kita, naging sa iyang mga aki. Asin, kung sa tuyang pag-aadalan pa ang ibang parte kan
Ebanghelyo, asin kang surat ni San Juan, si Maria nag-ibado man sa pangataman ni San Juan duman sa Efeso. Duman po sa Efeso. Grabe ang pagsuporta ni Maria sa apostolado ni San Juan duman sa Efeso. Kaya lang kadikit ang mga istorya mapapadapit sa kung ano ang ginibo ni Maria duman sa Efeso. Siyempre, enot darakan kagurangan o kang siyempre nagde-deteriorate na health. As in, ikadua, talagang tapos naman ang misyon ni Maria digdi sa kinaaban. As in, ang ikatulo po, iyon na ang kapinunang kang simbahan panahon ng persekusyon. Kaya may na pong istorya. Siguro kung si Maria nagpaparaluwas man, naarugan ibang mga apostoles, baka siya naging biktima man kan persekusyon. Pwedeng nagadan siya bilang sarong martir. Alagad bako yan po ang kabutan nin mahal na Diyos. Si Maria isinakat sa langit, hawak asin kalag. So, ini po mga tugang ang istorya kung ano ta pinagmimidbid tango niyan. Padagos sa pinagmimidbid kan gabos na relasyon ang satuyang mahal na ina. Kaya, kita po magduwa-duwa na padagos na magranisa sa iya, asin kita makakalaom kan mga grasya asin biyaya na kinakaipuhan niya to urog na sa tong paglalakbay digdi sa kinaaban. Iwaras lugod ni kagurangnan ang mga biyaya na iyan sa saindo bilang individual asin bilang sarong pamilya. Viva la Virgen! Palakpakan niya to ang satong mahalan. Matindog na po ang gabos. Lalangkang langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Magurangan ta, ipirangidang uli kan Espiritu Santo, kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin Ginoo. Uminilig sa mga gadan, kami katulong aldaw, namuhay liwat hales sa mga gadan, suwi na at sa
Mamibi kita sa mahal na Diyos, mantang ginigiromdom niya to ang balaog nin debosyon sa satuyang ina, tangani magtalubo kita sa kabanalan asin karahayan, ang satuyang simbag, huli sa mga pamibi ni ina kagurangnan, danguga kami. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Diyos na makakamhan, sa pahagi kan sa imong grasya, si Maria naging maninigong disipulo ni Kristo. Giyaha mo man lugod ang samong Santo Papa, si Francisco. Asin ang samong obispo, si Rolando, pati ng gabos na obispo, kapadian, asin mga religyosos, sa saindang panuga sa buhay nin totoong pagkadisipulo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Diyos na makakamahan, ginibo mo kaming sarong banwaan na namumuot ng gayok ni Birhen Maria. Giyaha ang gabos na lideres sa gobyerno na sinda maglingkod sa banwaan, pasiring sa totoong pag-uswag nin pagkasararo. Likaya sinda sa mga makakasalanon na gawe nin inhustisya, korupsyon, asin pagkasuruway. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Diyos na makakamhan, tinaomo sa mo si Birhen Maria bilang samong ina, tanganing atamanon niya ang samong lawas, material asin espiritual na karahayan. Daraha ang gabos na naghohorasa sa saiyang pagampon, paggiya, pagranga, asin pag-omay. Lugod sa paagi kan sa iyang pagkamuot, magtausa mo ininin ginhawa, asin intersesyon, urog ng gayo sa mga nagtitios ni asin may helang, sa mga aki asin mga babae, sa mga mayong trabaho asin mayong ineerokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Diyos na makakamhan, padagos mo sa mong pinapahiling, ang daing sukol mong pangangataman para sa mga tao kan kabikolan, na kung saan sa imong minaot si Nuestra Señora de Peña Francia, na maging samuyang patrona. Lugod, pakusugon kami, kan samong mamumuton na ina, sa pagpaurog nin tiwala sa imong Diyos no na pagkamuot, asin sa maninigong paglingkod sa imong namumukta na aki. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Diyos na makakamhan, ninhuli kan sa iyang pag-ako. Ginibo mo si Birhen Maria, na maging tanda nin pagkasararo sa gabos na nagtutubod. Lugod kami gabos na mga devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia, magtalubo sa kabanalan asin karahayan, sa pagselebrar kan balaog nin devosyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Amang makapangyarihan, warasan sa imong masurugoon, ninhuli na lamang kan sa mong debosyon, kay Nuestra Señora de Peña Francia, an sa idangdanay na karahayan, sa kalag asin sa hawak, kuri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi.
Magpamibi ka matugang tanan sako, asin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi an masayang, daing hinahagad an daing makamtan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matahnos asin nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen, magpadakula kami kan ugay sa magayagaya niyang pag-umaw. Totoo, darakulang bagay, ginibong mo sa gabos na kapurhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkahirak, kando ngawon mo, an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan. Asin tinao mo huli sa iya an paraligtas nin tao, an aki mong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, anhokbo ni mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong matingog, sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi, Kagurangnan, ikanagad-an banal, asing gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumo sa imo, hulita sa imong aki, sa mong kagurang Heso Kristo, sa bagsik asing kusog kan Espiritu Santo. Binubuhay asing pinapabanal mo ang gabos, asin da ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon sa pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang. Malinig na atang ang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimahirak na nag-aarang sa imo, na ining maatang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan. Papagkanig ang pabanalon, kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maging hawak, asin dugo, kan sa imong aki, na sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Sa sayang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, nagbindisyon, binaak, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami kagurangnan, kami na nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangalas na pagabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kaming naghalat kan sa iyang ikaduang pagdatong. Nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Liling niya, namimibi kami, andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago kan hawak asindugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mian pamana, enot kaiba kan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaiba kan sa imong mga santos asin apostoles, asin mamuraway na martires, pating gabos sa mga santos, sa danay nina ang pagsurog, sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa imong pakipag-ulia, namimibi kami, kagurangnan, makapaoswag man lugod kang katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanig ko ang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa imong surugoon na si Francisco na samong papa, asin kan samong obispo si Rolando, kay bakang gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayim ang mga panuga kay ning pamilya na binuot mong makiatubang sa imo, maugayo na ama, kay raking pagsararo sa imo ang gabos mong aki sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadeen, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan, sa kinaaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamtan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, ibinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Are pagilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asa magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you.
Huya ang kordero kan Dios, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag mauumayan. Liwat pagirumdom sa pag-ako kang komunyon, haliin po muna ang face mask bago buksan ang kamot. Hawak ni Kristo.
Tindog tabi. Mamibig kita, kagurangnan, kaming ginibo mong makisumaro sa danan na pagtubos. Namibibig kaming nagrurumdum kaninakan sa imong aki, makamuraway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin makamati kandahin na pag-uswag kan kaligtasan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Magluhod po para sa pamibi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Lilingyaman sa sako, umahirakon na ina, Birhen de Peña Francia, an sa imong mahamis na mga mata, asing kahiraki man ako na minadulok sa imo, panunin pagsulsol. Ampuna an sa kong mga pamilya, an sa kong pinsan, katuod asin para surog. Tabangi an sa imong mga devotos, si buhay pa asin magadan na. Urog na itong maninigo kong tabangan. Sa oras din sa kong pag-aglangan, pag-alang, kakundian asin pagtios. Urog na sa kuyang pagkagadan, antabayaman ako, sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing matindugan asin matabangan mo ako. Sabihin na ako devoto mo, nadara nindakulang pagsarig sa imong pag-ampon, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Matindog po kita. Salve Regina, Mater misericordiae, vita don cielo, espes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Eve, a te suspiramus. Gementes et plentes, in ac lacrimanum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Santa Dei Genitrix, O tinibus amor promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Mater Mariae corpus et animam, ut dignum filite habitaculum vicimiretur, Spiritus Sancto perante preparasti, daut cuius commemoratione ileitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Mag-ula po para sa nagkapirang announcement. Inot po, ngunyan sa pagselebrar niya to, kang kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang second collection po, susog sa resulta kang mga pagtiripon kan makapadian sa Kabikulan, ini po ipanunungod sa mga pangangaipo kan welfare
system kan sa tong makapadian digdi sa bilog na Bicolandia. Sa Domingo po, Pitsa 25, iyo po ang aldaw para sa mga migrante o seafarers. Sa kasuguan po kan sa tong arsobispo, inian sa tuyang paglaom po na makapagmukna nin sarong ministeryo para sa mga migrante. Tanganing po sinda maasistiran sa saindang mga concerns. Iniimbitaran po ang sisayman na individual o grupo na may pagmakulog sa mga OFWs o migrants asin sa mga kapamilya niyato na nagtatrabaho duman sa ibang lugar, urog na itong mga nawalat digdi sa Pilipinas na magkaigwakan apostolado man para sa inda. So makikoordinar lang po sa family ministry, ninhulitasin na po ang directly in charge kan mga concerns, kan mga seafarers, or sa mga pamilya kan seafarers and migrants. Ang Cáceres Commission on Prison Welfare nangangapudan man sa mga may marhay na buot na tabangan taan sa indang apostolado sa paagi kan pagtaonin prayer book para sa mga yaon sa bilangguan. Ini po mga bilangguan kang Tinangis, Tigaon, Iriga, Asin, Naga. Kaya kay puhan ang total na 560 prayer books para sa inda, tanganin na igwa po sinagagamiton sa indang oral daw na buhay sa prisuhan. Tatawan po kamo ni resibo kan opisina para sa inong tabang para sa prayer book, asin ang kantidad po 200 pesos kada saro. Asin iyan po itatauta sa Cáceres Commission on Prison Welfare. Kan Miyerkules po, sa kuya po lang na ibabareta, kan Miyerkules po, kang nagkaaging Miyerkules, sa tuya pong pinagbindisyonan, nagdigdi po ang satong arsobisyo, pinagbindisyonan po ining sanktuaryo, kan sa tuyang simbahan. Siguro aram nindo na for the last 3 months, nagsarado po kita, diyan lang kita sisimba sa kabangang party kang simbahan, pinagribayan po ang BIM digdi sa inutan, bakal na po iyan, asin nag-undergo po ning periodic maintenance ining sa tuyang ceiling fan. Pati po ang bubong sinalidahan man, ang kisame, salida po ang kaya medyo mayo na pong turo kita. So matitest po yan kung igwana naman in uran. So asin pinag-ayos po bago po ang kisame. Ang mga retablo po pinalinigan, asin pinapinturahan. Ang both sides po pinapinturahan maski ang mga imahen kan sa tuyang mahal na inang Peña Francia, Katipanan, pati po sa taas. Gabos po iyan na nalinigan. Asin ining inuta na parte po kan simbahan ining mga ladrillos ayos man po. So ang kabanga pa po. So mahalat-halat po muna kitang panahon tangani na natapos po ang iba pang mga improvement kan sa tuyang parokya. By the way, iyan pong Holy Cross na bago, iyan po ang replica kang original na cross, replica, at least the closest to the original. Di ko po aram kung yaon po sa in talaga na ang original. Pero definitely yan ang mga nasa retrato, kaya po ang replica na pinagsalida po niya to. Kaya padagos po ang satuyang mga fundraising campaign. In fact, sa maabot na Oktubre, po kita ning Rosary Queen, suportahan po niya to ang mga kandidata sa Rosary Queen. Ang presentation po kan mga kandidatas, ngunyan pong maabot na Domingo sa oras na sa misang ini, sa oras mansana sa alas 8 misa pagkaaga. So ipipresentar po sinda
And then nagdadangadang naman po ang Oktubre. So siring sa satuyang nakagawian, igwa kang burbangging pag Santo Rosario sa oras na alas 7. Last year, dahil sa pandemic, 6:30 p.m. po. Pero ngunyan, balik na sa dati, 7 p.m. As in may catechesis, apwera kong Domingo. Iyo po. And then, naibalik na din po ang pagpuprosesyon sa enot na Sabado kang bulan. Alagad, maiiba po ngunya na October 1. Ninhulita, may rosary pagkabanggay, kapinunan po kan rosary, kaya ang pagprosesyon po, at least for this October, na primerong Sabado kang Oktubre, aga po ang prosesyon. Piyesta man po yan ni Saint Therese, kaya kaiba po sa pagprosesyon ang imahe ni Santa Teresita del Niño Jesus. Kaya sa prosesyon po, yaon po ang Holy Cross, Saint Joseph, Inang Angustia, Inang Katipanan, asin si Saint Therese. Dahil po pala nindo nahahapot na kang Miyerkules, pinagmukna po ang Confraternity of the Holy Cross. Organisasyon po na mangangataman sa debosyon sa satuyang titular ang banal na Santa Cruz, banal na krus. So igwa po ning grupo na kumpwesto ka mga lay ministers na boys asin kan mga disipulos. So pinag-instalaran po si mga enot na miyembro. Si mga dai pa po na instalaran siguro sa mga masunod na mga aldaw pagkatapos kan series of formation para sa sainda. And then si buot po na magbali ng mga kalalakihan sa Confraternity of the Holy Cross, ang requirement po iyo na mag-undergo kang formation program. Hopefully, na makapagbukas kita kang Parish Renewal Experience, as in iyan na po ang magiging formation program para sa mga bagong malaog sa grupong ini o sa arinman na organisasyon sa satuyang simbahan. So, iyan lang po ang nagkapiraktang mga anunsyo. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon kan satuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Bendisyonan kamo kan Dios na makakaman. Ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya to ang satong mahal na ina.